Zenzi zirki adajun sarwala. Ngomtsar tsanhui chanzan sto yogaji. Ngombar janji chamala yang danmar. Argatal meto chanbi chodbambal. Aravkrato di zedig lang chodang. Tajun olongbi jombi kamati. Adala zam chun rjangbi yen choma. Nyang wogamarasa o nyar tabshon. Tangbi nang sala nyang dawali. Zechen dami yun bro nambaye. Chadgalang tsur jibi changmagama. Adak ronzan dama abang waraji. Ardaglo mari talatana yolwayi. Cholasil dadala tonje dabi cham. Manjala mana leja tsalazi. Gangdala tawi namru ayang janma. Jatara chakara tonja lo marjan. Adagalo tapi ramkara chanzanasung. Tserabada mara chotung javiti. Tuji janji dana zalariran. Namjir jetsala laya dankangda. Stanyu zidig nyangu mali pa. Chita dindi jazi wa modi. Shenlaba ngaka ngital nyarta zo. Adem nyarashaka chitan dharbi zir. Aram nyan jazi kanla fyang terbi. Khakra jili pibi ayang nyandi. Adagandana mambi nangwa salta zo. Aramar chadi kahi kangzangda. Salsala tsemchang kesar goipali. Nyambi lagshil chamsu lalpadi. Adagalur zabi gawa chayang atir. Zinzin habji meto go tsolangni. Salasala ranchina dawa tapiji. Adem dim ngangar gavi di karaji. Tong tong nyangar kanto loma abgal. Sagambaladi chinar kali junzang. Jamnin shaksura dangbi tangwara. Tabra tovi ayangnin kapshilki. Nagjara daga ugangmala tsarlag. Korbi mala jigirtanar jamsura. Martaga tsaya kotra jomdindara. Ayang china gambar bopi ayamoya. Argatal tubi jichung agangmala tal. Adaltala karndi tondi jangzang la. Aramra chadi abala japali. Hara zandan jasung shoksatal. Stabi mangum chopshung cholarto. Namshigar dagali ayarjun lomadi. Martaga saji rangman ajayang la. Onjang taisimal hanbu rangjan la. Jeramala takhtana yongwi mola meyo. 抖音。